Selamat pagi, rahajeng semeng alit-alit. Sadurung alit-alit nglantur ring materi hari ini, sane ngendinin indik materi dialog sane mabasa Bali, ngiring nguncarang salam panganjali dumun. Nggih. Om Swastiastu. Inggih. Alit-alit makasami, ring rahina mangkin, alit-alit jaga mlajahin indik dialog mabasa Bali, nggih. Nanging sadurung punika, Ibu jagi mataken sareng alit-alit, punapi gatra alit-alit makasami? Dumugi gatra alit-alit makasami becik lan kenak rahayu, nggih. Inggih. Alit-alit makasami ngiring mangkin piarsayang indik materi dialog mabasa Bali, nggih. Nggih. Kakawitin saking wit kruna dialog, nggih. Kruna dialog mawit saking basa Yunani, ring kruna dia miwah legin. Kruna dia sane maarti antara, di antara, miwah legein sane maarti mareraosan utawi dalam bahasa Indonesianya berbicara. Inggih alit-alit makasami, dadosnyane kata dialog itu dia berasal dari bahasa Yunani, yaitu dia dan legin. Kata dia itu berarti antara atau di antara. Dan legin yang berarti mareraosan atau berbicara. Sampun alit-alit? Dadosnyane, dialog basa Bali utawi dialog mabasa Bali inggih punika reraosan nganggen basa Bali sane kalaksanayang olih kalih utawi akeh jadma. Nggih, dialog basa Bali itu merupakan pembicaraan yang menggunakan bahasa Bali yang dilaksanakan atau yang dilakukan oleh dua atau lebih orang, ya. Nah, selanturnyane nika wenten sane patut resepang rikala mareraosan inggih punika hal-hal yang harus anak-anak resapi ketika berbicara, yaitu sane kapertama nika wenten tetujon saking dialog, itu tujuan dari pembicaraan, mangdene madrue wiraga sane becik rikala nglaksanayang reraosan. Nggih, supaya memiliki gerak tubuh yang bagus ketika melakukan dialog, ya. Yang kedua utawi sane kaping kalih nika waged utawi terampil rikala mareraosan. Nggih. Sane kaping tiga nika rikala mareraosan tan purun mawicara sane lempas saking reraosan mangda manut ring sesana. Nggih, ketika dalam berdialog tidak boleh berbicara atau lepas dari, lewat dari bebaosan yang tidak sesuai dengan aturannya, ya. Sampun alit-alit paham niki? Inggih, mangkin kelanturan sane patut karesepang rikala makarya dialog. Nggih, sadurung alit-alit prasida ngaryanin sebuah dialog sane mabasa Bali, wenten silih sinunggil hal sane patut karesepang alit-alit mangda alit-alit prasida ngaryanin dialog sane becik, nggih. Sane patut karesepang inggih punika pariindikan sane mabuat ring dialog miwah ring panyuratan lengkara, nggih. Hal-hal yang sangat penting dalam dialog dan dalam penyuratan lengkara, ya, harus anak-anak memperhatikan tanda baca itu terutama, ya, huruf kapital, ya. Pariindikan sané mabuat, nah, hal-hal yang penting ketika membuat sebuah dialog inggih punika anak-anak harus menentukan tema. Nah, anak-anak harus menentukan dulu tema yang akan digunakan dalam pembicaraan, ya. Tema itu dalam bahasa Bali disebut dengan unteng. Sané kaping kalih nika wénten harus tokoh, nggih, tokoh utawi pamucuk. Dalam pembicaraan atau dialog nika, tokoh nika sangat berperan penting, harus ada, ya. Ketiga, peran atau lelampahan. Ya. Selanjutnya nika wénten materi utawi daging. Nah, isi dari pembicaraan itu yang dibahas apa? Nyusun dialog utawi undagan. Nah, sané kaping untat nika wénten harus kaidah dialog. Nggih. Puniki panyuratan lengkara, nggih. Niki sané patut alit-alit resepang rikala alit-alit prasida nyurat lengkara sané patut, nggih. Nguratiang. Rikala nyurat lengkara patut nguratiang aksara utawi tanda baca, nggih. Ceciren ring arep patut kasurat antuk aksara huruf kapital miwah ring ungkur kadagingin tanda baca gecek, ya. Dalam membuat sebuah kalimat itu harus memperhatikan tanda baca. Nah, ciri-cirinya lengkara utawi kalimat yang baik itu di depannya harus diawali dengan huruf kapital. Nah, diakhiri dengan tanda baca titik, ya. Nah, umpami sané kapertama nika kruna sajeroning lengkara, lengkara biasa, bapa mara teka uli Badung. Nah, bisa anak-anak lihat di sana utawi alit-alit prasida nyingak. Bapa, karena dia lengkara utawi kruna sané kapertama, kakawitin antuk aksara kapital, nggih. Bapa, B-nya huruf kapital, ya, karena mengawali sebuah kalimat. Nggih, sampun alit-alit. Nah, ring ungkur nika tanda baca titik, nggih. Nggih, selanturnyané, ia suba suud madaar di paon. Nggih, ia nika karena diawali, di arepnya nika I-nya besar, ya. Ring pepaosan, ucapan langsung, nggih. Umpami, mémé matakon ajak Wayan, cening lakar kija. Nah, yéning niki pepaosan utawi ucapan langsung ketika alit-alit makarya dialog, prasida wénten kalimat tanya sakadi niki, nggih. Tergantung mangkin dialog sané utawi tema dialog sané alit-alit angkat, nggih. Mémé matakon ngajak Wayan, tanda kutip, cening lakar kija, tanda tanya plus tanda kutip. Nggih. Napi mawinan ring ungkur Wayan nika nénten wénten titik, nanging ceningnyané nika patut nganggén aksara kapital. Nggih, santukan wénten tanda baca petik ring lengkara punika. Kénten. Cening lakar kija, mémé matakon ajak Wayan, cening lakar kija. Kénten. Nggih. Sampun alit-alit? Nggih. Bapak guru ngicén pengumuman, alit-alit bénjang libur. Nggih. Nika huruf kapitalnya di depan, lengkara di depan utawi kruna di depan ring arep bapak nika patut nganggon huruf kapital bapak karena mengawali, nggih. Sané selanturnyané alit-alit nika patut nganggén huruf kapital santukan wénten tanda petik, nggih. Tanda petik nika mengawali huruf kapital, nggih, selanturnyané. Kruna selanturnyané sadurung tanda petik nika, selantur tanda petik nika patut nganggén huruf kapital, nggih, yéning ring dialog basa Bali, nggih. Ring tulisan sané lianan patut, nggih, kénten. Yéning sampun wénten tanda petik nika patut awalin nganggén huruf kapital, nggih. Sampun alit-alit niki resep ring penyuratan lengkara ring dialog basa Bali. Inggih. Lanturang Ibu nggih. Sané selanturnyané pesengan utawi kruna sané kaanggén nyinahang pesengan. Nggih, ring dialog punika sané alit-alit pelajahin utawi Ibu tlatarang wau nika patut wénten tokoh. Nah, tokohnyané puniki patut prasida madué pesengan utawi nama, ya. Contohnyané nika pesengan, nyinahang pesengan utawi nama, Ni Luh Jelantik nika nama nggih, nika harus menggunakan huruf kapital. Ni Nyoman Murtini, Ni Kadek Sudarmawan miwah sané lianan. Kruna sané nyinahang dresta agama nika patut nganggén huruf kapital nggih, ring arepnyané. Imbanyané nika salam, Om Swastiastu miwah Om Santi Santi Om. Inggih, alit-alit makasami, asapunika peplajahan basa Bali sané ngenénin indik dialog mabasa Bali. Alit-alit prasida catet ring buku catetan basa Bali alit-alit, rikala utawi jika ring buku LKS alit-alit nénten wénten materi sané tercantum irika nggih. Nah, anak-anak bisa catat materi yang Ibu paparkan dalam slide video tadi, jika di dalam LKS tidak ada materi yang tercantum di sana, anak-anak bisa tambahkan utawi atau catat di buku catatan anak-anak, ya, catatan basa Bali, ya. Inggih, alit-alit makasami, wantah asapunika dumun, ngiring sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.